Selamu aleykum. Ez şima rê ewta yew mersela vana, mersela bi ziwanê xwu vana, ziwanê ma xwu, ziwanê pîyê xwu, bi ziwanê qezayê xwu vana. Ay ki fehm biku zazakî bi dimilî, înşallah ku memnun bo. Eka qezayî qaymaqam îdare keno, verê qadîyan kerdên. Yew qeza, yew qadî îdare kerdê, yew zî wezîrê jê beno. Ey wezîrê qadî hîdî yextîyar beno. Ey qadî zerr fîneno keyna wezîrî. Vano ez se bika, vano ez ena keyna wezîrî tira bîya yew çî bera serê wezîrî. Ey rojê vano wezîrê mela bê ewta, wezîr yeno. Vano wezîr bo ena erîşa xwu mi vera daya, bo andi weş a, nûranî ya, rehmanlî ya, vano ez milet rî yardim kena, ez heme çî dana însanî, însananî baş kena, ena erîşa mi zî zaf rind a. Vano ecêba ti siba, vano ena erîşa mi ra rindêr yewna çî esto vano. Siba vano cewabê jê veyn, vano be mi rî be. Vano ti nêarî, vano serê to dara kena. En duşmîş beno, vano qadî efendî, vano ez çi zana çik erîşa to ra rindêr o. Vano ti siba cewabê ja anî be, ti nêanî ez serê to dara kena. Ey wezîr yeno ke, yeno ke duşmîş beno, lajê jê pîlî lajanê xwu ra perseno, lajî duşmîş benî, vanî bawo wellahî ma nêzanî. Ey wezîr zî keyna jê zaf aqil a. Ya tayê cenî estî zaf aqilî. Vana bawo ti qey dişmîş benî? Vano yaw keyna, vano çi dişmîş dibe? Vano ay zalim mi ra vano kî siba, vano gerek ti mi ra yew cewabê mi esto, ti berê cayê û şartê mi. Vano şartê jê çi yo bawo? Vano mi ra vano kî erîşa mi ra nûranêr, erîşa mi ra weşêr cayê çî dinya de esto? Vano mi rê cewabê jê be, çi tira rindêr o? Vano bawo ti nonê xwu bore, meraq mek, ez siba to ra vana. Ti zana keyna mi? Vano e, ez zana. Ey keyna wezîrî zaf aqil a. Nimaj beno, ey ca pî nêkeno, şêro, wexto ke şêro saray, ay zalim serê jê dara keno. Serê sibay leza lez no weno, vano keyna mi to se ke? Vano bawo, vano tamam, vano çi? Vano bo, bawo, wexto ke tu şî tira meters. Vaj erîşa to, evet, erîşa to rind a. Vaj Rebbil Alemîn nîsan di varan varneno, erd awk weno, her awk wena, xelê vecênî, cewî vecênî, çîman vecêno, gulî abenî, dinya bi reng reng bena gulî gulîstan. Ay reng, qadî efendî, niha to rindêr o, erîşa to ra rindêr o. Vaj. Vano wullah keyna mi doğru yo. Neyse, nimac yeno, yeno şono saraya wezîrî, selamu aleykum, aleykum selam. Ey qadî vano wezîr vaj, vano to cewabê jê erd? Vano mi cewabê jê erd. Vano çi yo? Vano bo mi ra, evet, erîşa to zaf weş a, nûranî ya, weş a. Ema vano wexto wesarî, nîsan di Rebbil Alemî varan varneno, erd awk weno, her nemir bena, dar û berî hêşîn benî, vaş yeno, xelê yenî, heme çî yeno, ay reng vano erîşa to zaf rindêr o. Vano doğru yo wezîr. Vano enî kamî to ra va? Vano wila keyna mi ra va. Vano keyna to to ra va. Evet. Vano mi ra bonî. Vano ez yewna to ra vana kî eger ti a nêzanbî, na ra ez serê to keyna to pîya dara kena. Serê min û keyna mi pîya dara kenî? Vano e. Ay çi yo? Vano ay e. Vano ti yenî mi ra vanî ortê dinya kura wo, ti ortê dinya mi ra vanî. Ya vano çi zana ortê dinya kura wo? Vano heta siba to rê midet. Eno yeno ke gilan duşmîş beno, cenîya xo ra vano, gedanê xo ra vano, keyna yena vana bawo xeyr o? Vano hal hewal keyna mi ana wo. Bawo vano çî nêbeno, vano ez cewabê ay zalimî dana. Vano ti zana? Vano ez zana bawo. Vano ti roş, to îsraetê xo bonî, ti nonê xo boro, ti goş ba mek. Serê sibay beno, neyse, serê sibay tarî ra wezîr wardeno, vano keyna mi, vano ti ameya? Vano ameya. Vano bawo, vana bawo, bawo, wexto ti şî sara jê, vana tira meters. Vana bigî zopax, bigî manê odê jê û pîl sara jê esta, çuwax wêra bid ero, vaj ortê dinya hewta. Wexto ke ê va ney, vaj pê ma wo. Şo ay pola zî pê ma, eno pêro. Eger ortê dinya ewta nêbise, ay çax mi îdam bik. Ê qadî duşmîş beno, senî wa dinya pê ma wo, orte wêra wêra nîyo. Vano şo şo, vano kamî to ra va? Vano keyna mi va. Vano keyna to zana aqilî ya. Ey vano bo mi ra bo. Vano na ra yewna to ra vana. Vano ti enî vano nêerî ca esto ya, vano ez to lacanê to keyna to pîya xeniqnena. Yaw vano eno çi yo? Vano eno, vano e. Vano eno, vano ti siba yenî mi ra vanî ki asmêna çand heb istarê ez vana estî, ti vanî and heb istarê estî. Tayê istara umarenî yenî. Ya vano ez senî wa istara bumara, istarê carê nêumarenî, ez senî wa bumara? Vano şo cewabê ci be. Yeno ke dişmîş beno, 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 keyna ci van bawo ti qey dişmîş benî? Vano keyna mi hal hewal ano siba mi kişeno. Mi kişeno zî mi ten ney şima hemîne pêrê kişeno. Vano bawo meraq mek. Vano ti zanî keyna mi? Vano ez zana. Hala hala vano ti zanî? E, pek vano. Serê sibayî beno û keynek wardena. Keynek wardena şona axure her vecena cilî ser nana, vana bawo enê herî wenîş xwu rê ber saray. Xeyra, keyna xeyr o enê herî ez qey bera? Vano bawo enê herî bigî ber. Vano ê wexto ke to ra va cewabê ci çi yo, ti vaj kî mi umarit û asmên ra çand heb istarê estî, mûy herê mi çand hebî, and heb zî istarê estî. Tîna nêkenî bumar. Ê bawo nişo mûy herî bumaro, mûy herî yew carî nêumaritî ki o bumaro. Ey eno wela vano tamam. Eno niha wardeno. Serê sibay wardeno, herê xo wenîşeno, hurd, gulo ha gulo, yeno saray ver. Yeno saray ver, dano bero şono zere, herê xo zî xo rê beno. Eno vano xeyrî vano, eno çi hero to xo rê erdo? Vano qadî vano Allah emro derg bido to vano. Vano mi umaritî vano çand mûy herê mi ra estî, vano and heb zî istarê estî. Vano tîna nêkenî bumar. Ya vano şîna bumara, vano bumar, vano ti heqsiz î, vano ti nêumarî ti heqsiz î, vano mi umaritî and heb, vano ti zî bumar. Ey dişmîş beno, vano en cewab kamî dawo to? Vano keyna mi dawo. Vano keyna to dana. Şimdi vano keyna to dana. Demek ki vanî eger nêtê şêrî werdişê xezal buse, xezal çand weş zî qalî biko, bi werdişê şêrî ra nêxelesêna, gilan şêrî ya weno. Ey vano ez yewna vana. Vano vaj. Vano bo mi ra bo. Vano ti enî nêerî esto esto ya. Vano şima hemîne xeniqnena. Vano ez banê şima zî rijnena. Halla halla vano eno çi yo? Vano ez to ra vana, vano ti nimacê mi rê anî. Vano ti nimacî yenî, ti mi ra vanî kî qadî efendî, ez to ra vana kî bo. Duşminê mi kam o? Dostê mi kam o? Embazê mi kam o? Ti enî heme hîrîna siba mi ra vanî. Ya qadî efendî vano ez enê çi zana duşminê to kam o, dostê to kam o, embazê to kam o? Vano ti siba cewabê jê mi rê anî. Ti mi rê siba cewabê jê berî se, ez to nêkişena, neke şima hemîne xeniqnena. Ey yeno dişmîş beno, rayîrê yeno dişmîş beno, yeno ke keynek gilana hewinîna pîca dişmîş beno, vano bawo ti qey dişmîş benî? Vano keyna mi, vano ez çi dişmîş nêba, vano ay zalim esto ya, vano yew mi ra yew şert wazeno kî vano heyat de yew nêzano. Vano bawo çi yo? Vano mi ra vano kî siba vano vaj dişminê to enî yo. Dostê to enî yo, embazê to zî enî yo. Ez çi zana dostê jê, embazê jê, dişminê jê kam o? Vano bawo ti rake, vano Homa yew ber hinzar o. Ti rak vano bawo. Ê rakeno serê sibay beno, wardin vano keyna to se ke? Vano bawo tamam, vano çi yo? Vano bo bawo ti serê sibay şî. Eger ti serê sibay şî, ti tira vaj kî qadîn bo mi ra bo. Embazê to istora to ya. Ti wenişî ti kura vaj to gêna bena embazê to. Dostê to zî kutikê to yo. Ti çiqak pirodî gilan yeno berê to ver. Ti fînî teber o yeno, ti pirodî o yeno, ti se bikî o yeno. Dostê to zî ayo. Ama dişminê to, dişminê to zereyê keyê to do. Dişminê to zî cenîya to ya vac. Cenîya xo ra vac qestî yew qal ana yew sîla pirod, ay gurewk to nêkerd zû pêro vana. Van tira ana vac. Vano, wellahî keyna, vano, Allah to ra razî bo, vano, ti zaf yew cewab weş da mi. Rayîrî ser nano, serê sibayî yeno, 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 şono serê sibayî dano berê qadî ro, şono sara jê di roşeno, qadî yeno zere, vano wezîr to se ke? Vano tamam, vano çi yo? Vano bo qadî beg. Vano embazê to ustora to ya. Ti ustora xo wenîşî, ti vajî ber kura, to gêna bena wêra. Kutikê to zî berê to verdo, ti çiqaq pirodî, ay kutik dostê to yo, gulan yeno. Ti çiqaq pirodî, o yeno berî ver. Kutik to terk nêkeno. Duşminê to ya, duşminê to vano qiralîçe to ya. Kekê to de esta ya, vano cenîya to ya. Vano ti yew gure bê mehdê ja bikî ya, yew qal tira vacî ya, yew sîla pirodî esto ya. Ay gurewk to nêkerdo, ay gurewk to kerdo. Pêro vecêna tebera vana ha ho, ha ho, ha ho, qadî begî ana kerdo. Van duşminê to zî aya. Van doğru. Van ene kam to ra vano? Vano wulay keyna mi vano. Vano bo, vano keyna mi ra vano. Vano keyna to zaf aqilî ya. Vano qusur monî, wezîr beg, vano zerra mi keyna to da. Vano ti ya bi emrê Allay qewlê pêxemberî bidî mi se, belkî ena axatîya mi, wezîrîtîya mi daha zaf şîro, çunkî ya aqil bido mi. O vano babam, vano mi da to, vano ez ayêk bida pê, vano to daha başêr o. Gêno keyna xo dano jê, qadî qadîtîya xo dewam keno, wezîr zî wezîrtîya xo dewam keno. Bo gelê embazan, yanî çiqa to kerd yew gure ke cenîya xo zî bişêwirî. Raya esta cenî kê ra aqilêr a. Raya esta keyna kê ra aqilêr a. Kam aqil bo kê ê dima şêrî, kê zirar nêkenî. Wexto kê în dima nêşî esto, kê bi aqilê xo ke, kê zirar kenî. Çunkî raya esta aqil Allah dano. Aqil serî ra û bi serrana nîyo. Semedê awe wexto şima yew gure ke, keye de vacî, rasta cenîya to to aqilêr a, rasta keyna to to aqil a, yew rayîr to nawnena, daha ti kemî zirarî rey manayê gurî ra vecîn. Hadê xatir bê şima, ez teşekkür kena. Ayêk înşallah goşdarî kerde ko baş bo. Hadê xatir bê şima.